kita lanjut rencana trip kita untuk mancing malam hari. Hari ini kita hanya berdua teman-teman, karena teman yang satunya sudah balik ke kota karena ada urusan mendadak yang tidak bisa ditunda. Oke teman-teman, seperti biasa sebelum kita mancing malam, kita mau cari ikan tembang, dimana kita akan mau menjaring ikan tembang dulu teman-teman ya. Oke. Rencananya mancing malam kita akan mancing dengan jigging dan umpan dasaran. Mancing bebas teman-teman. Oke, jangan kemana-mana, pantau terus. Sambil menunggu menjaring ikan tembang untuk umpan, kita casting dulu ya. Oke, bismillah. Om ambo, banyak. Aduh, tanggalam anu pelampung. Ibi. Gaga ini. Semua batarik itu. Iya ya, tunggu. Mantap. Strike. Apa ini? Tambahin. Apa ini? Gropa. Grouper merah. Mantap. Sudah hampir malam, masih makan casting juga ya. Lumayan. Bapece. Buang ke sana. Strike lagi. Apa ini? Iya. Grouper. Goropa. Goropa burik, apa namanya ini? Masih banyak lagi teman-teman. Bismillah. Kayu.
Tadi malam ubur-ubur. Ya, strike. Apa ini? Ada. Tak kira dia terlepas. Baras tapi mama apa? Itu ikan rotan. Oh. Aduh pagi dia. Tarobi. Aduh. Itu tadi kita rasa putus tadi itu, hampir kita kira putus. Apa kita kira terlepas? Padahal anu bagi. Aduh, hancur mantap. Aduh, dogi di bawah ini. Hah? Gurango? Hiu ini. Oke. Capek bajik. Iya. Strike. Iya. Ih, pasar ini. Ganyo-ganyo. Terus. Aduh. Strike teman-teman. Ambo strike. Di bulan berapa ini? Main 17. Saya solo dulu baru melanjut. Iya, belum kelihatan teman-teman. Awas pancing. Ikan apa itu sudah kelihatan. Angkat, aku mau center. Kasih lurus. Mantap mantap. Pasti sampai dada. Kasih lihat model ikan dulu. Mantap belo. Keren. Oh, batindis. Lawan. Mode hemat baterai. Mantap. Mata belok. Oke, jangan lupa dulu. Bismillah. Baik. Try. Strike. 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 Aduh.
tompel. Mantap. Kakap tompel. Strike. Apa ini? Ah, doge-doge. Dia takal kamu. Kita cari spot-spot untuk UL dulu teman-teman ya. Mumpung pagi, mumpung masih pagi, kita coba casting ultralight. Suasananya habis hujan teman-teman, pemandangannya sangat mengerikan. Keren teman-teman ya. Itu hasil ini dan hasil mancing dasaran malam. Ini dihajar hiu. Om Ambo sang kapten masih setia. Iya, jangan kasih dekat dia. Nakal ini. Terus kasih habis ini kerapu kuning ini. Kerapu apa dia nama ini? Di sini doge. Doge. Kita kenapa nggak makan doge? Cepat dia bawa ya. Ayo keluar. Belum. Ada dia. Oh gara. Ya keluar sudah. Keluar. Tangkap sini jauh mampu. Biar bolos-bolos. Aduh. Tak pulang dia lu. Tuh, biar dulu. Mau keluar din. Pak tolong situ. Udah keluar din. Iya ya, dia mau keluar nanti so dekat. Boleh. Si hitam. Oke teman-teman, kita sudahi dulu mancing kita.